E aí, rapaziada? Sim, eu sei que tem um bom tempo que eu não posto nada aqui, mas isso daí tem um motivo. O motivo é porque eu sou vagabundo e o outro motivo é porque eu tava com uns problemas pessoais meus, aí eu não teve tempo pra eu poder gravar, mas agora eu estou de volta, eu acho, e dessa vez com uma edição aqui que tentei fazer no notebook meu sobre ULTRAKILL, que eu até acho um jogo da hora e eu queria jogar e mostrar. E não vai ter minha voz no jogo porque eu não quero, mas vai ter. Mas eu decidi fazer algo inovador, colocar uma música fodástica de Linkin porque eu achei que ia combinar com o jogo. Aí como eu não tava postando quase mais nada aqui, então eu decidi gravar essa gameplay e colocar essa música, porque o meu cérebro de acéfalo por algum motivo achou que isso ia combinar muito bem. Mas é isso, e aproveitam essa merda de vídeo aí. Loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars. What I want you to want, what I want you to feel, but it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real. So let go, watching you turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got. I can't feel the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be ignored. Time won't change this damage anymore. Don't turn your back on me. I won't be ignored. A little bit insecure, a little unconfident, 'cause you don't understand to do what I can, but sometimes I don't make sense. 'Cause you never want to say, but I've never had a doubt. It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out. So let go, watching you turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got.